Of you. My name is Review. My name is Philip. Philip. Ano? Rowan. Rowan. Manani. Mayani. How old are you? I am Adam. 3 3 years old. Oh. Very good. Saan ka nakatira? Sa Biata, Pandakan. Lilihan. Ah! O, anong masasabi mo? Pogi ba? Maganda ba si Mamshi? Oh. Maganda ba si Mamshi? Pogi ba si Philip? Opo. Very good. Maganda ba si Tita Trish? Panas na. Tapos na. Halika dito. Upo ka muna. Dali, papadala natin to kay Lolo. Dali. Sabi mo, Lolo. Ayayo. Pasalubong ko, ah. Limbong gilom-lom. Anong pasalubong mo kay Lolo? Anong gusto mong pasalubong? Ha? Si Ano? Daddy. Oh, si Daddy. Anong gusto mong pasalubong? Ha? Ay, sa ibabay na muna. Dali. Send up. Bye. Love you. Todo.